Aína podo ngo dung, aíno amdang ledung, ngo sinalém gídung. Aíno masino dung, gíkal kala mala, dubatala tetgel ngo sagém gídung. Oi. Oi no gamin guno sang dei, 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 asa baru min késang dei, asa baru min késang dei, dil gíjang iljang, atayo jam, atayo gorote he porok latikam. Hello, kumríksudung, video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Silo réngama Dhakuakhana, Matmora Janji Arkep tolu sopé gídung. Mising réngama raso, aipé tatpotaranpé ngolukké oinitom tomné. Ngolukké Mising dírbísém boné, ngolukké bíro Noyon Pegu, bím silo ajjoko ríksudung. Ngolu bulu arík tongyo kolo dung mane, aipé kapo kanganné jega, bíkké arík ko itung, bojakamko. Édíko biyen bíro, édí pura ko biyen amo sé? Sé amo sé 4 pura 2 bigha ko. 4 pura besi dungi. Silo bíro kosopé gílang aipé mapudung, odok, bíkké silo tatponé gomukki ngolu oinitom, anonitom banyoko taiyé réngama, émdagom popé ngo bíro Noyon Pegumé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé, popé ajjoko kumrígosnam koi popé. Bíromé kumríksudung. Kumríksudung, oin Dilip Taid Official channel sém kumríksudung. Bíro aipé mapudung ekdom ansiné sara réngama jega sé ekdom mane dumano kandak bíro ké tongi sé. Bíro édílé gílen gílen dé sokké lango dodoné dupuriya so. So ngolu ajjoko ajonarum ríksula doyingko kímanna nitom ganok momanna duda so. Oh, dupuriya ngo moyé. Dupuriya ngo moyé mulu. Mane air sé gorom din tu bíro. Gorom din. Sempin tongik pamolo ngo mokkom sin lagi mabong. Lagi lapiné mai domang kelango tong. Bíro asal nolukké dolu dé jega dé séddingai? Sé ngolu asal dolu dé gai. Supak ngolu bolopé, tube, jio tube dém galangkula bola arapop gingatoku. Oh, acha. Asi legang i? Asi legang. Jega sé bíro bonoria sita lendang ne? Sita dé lenmang so. Lenmang i? Gai mukolin potar ko réngama ekdom aipé kaporak jega sé mane ekdom Brahmaputra kinarot. Brahmaputra kinarot mane jega sé aipé, goru rakhila menjek rakhila kunti domanna dupanam jegana. Ngolu kindak aru ngolu talla gídung bíro. No aipé tatpotaranpé ngolu Mising réngama raso nitomém, oinitomém tomdak. Aru ngolu Mising dírbísém ba boragamda. So dírbísopé bíro édílokké kapé gangkan? Music journey sé ngokké ajjo dokké bong hopun eta asile mane. Acha, acha. Ngo mane singer piyerung émna memang ana. Memang ai. Kintu gan nitom dém ngo aipé mebodak ganna. Acha. Baboi Sondon bulu hok gan ko modagai bulum kasa sul dubong Tongki bulu gan ko modungai. Bole Sorbeswar bulu modak, edémpé ako sé ngok batta Pabitra bulu ako lokké bong modak. Bulu gan monam gídém aipé tatbodak gabona. Oh, acha. Émpila ngo sin bulu gíngkémpé ba bobissot koribo parim neki émna mane ngo in ajjok nitom journey sém ikaisula démípé atér atérpé gígola mane nitom dém mokaisula mane ekdom sé dírbí line jo boliang kanna mane tani sé ekta homoy. Bolia hoi gol pura. Bolia hoi gol mane music line jo. Donam tí:nam okkomine kinsu kuma édém pidungan na. Pidungan. Okol bíro prothom studio recording pongkane? Ngo prothom studio Moran to. Moran heri, Sibsagar Moran. Sibsagar Moran. Oh, acha, acha. Supak pé édíko tomtobon bíro no? Supak pé 14-15 tangko ikabong baru cassette. Okol Moranoto tomtu ne? Moranoto mang, Gogamukh loin, odokké Lakhimpur. Lakhimpur. Dagom nokké aíng malíksunam, nok nitom kírídok mane ekdom aya, oko nitom aru nokké payang kang émna mésudang bíro. Édém silo dok. Nitom dém lumílo raijor mukhe mukhe ase je Alu Dali émna. Alu Dali, oh. Alu Dali dé nitom dém Abhinav Doley, kiba compose korisile. Acha, acha. Okol ikané bíro dém studio recording? Lakhimpur. Lakhimpur lo. Atarung tomtungai ne duet pé tomtungai? Duet pé tomtungai dém. Oh, acha. Nolang séko? Oyau Kuli. Oyau Kuli, bú okol kono Oyau Kuli? Oyau Kuli bí dolu Bogu molokkai. Malo réngama édém osin banik tatkílang Komio Pegu ké tatpon gomukki. Oya soririki oi, rubudana gangna dirnama gomnanana. Soririki rubudana gangna dirnama gomnanana. Nokké aipé ména maudé sísang asiném donanana. Alu dali, alu dali, yerung abor doyadak, Némíné ringoyingém Mising omang doyadak, dola bolé kayadak. Siyum sirokonéngé yamné laném mayadak, yamné lané sénam kala. Sisang oikonéngé bulum pattém biyadak, bulum sansém biyadak, oiya. সেই নিতমটো মানে চবৰ ৰাইজৰ মুখে মুখে আছে, কিন্তু মানুহটোক চিনি পোৱা নাই মানে। Séténa réngama ngoluké bíro. Noyon Pegu. Noyon Pegu bína édé nitom dém tomné dé. Oiya Kuli bílang no tomkam no lutoi. Oiya Kuli. Gogamukh Studio. Oiya siyum sirogoi. Siyum sirokonéngém ngenter ngenter ngenyoka. Siyum sirokonéngém ngenter ngenter ngenyoka. Édíng ménam duji, lisdém tamkal kamapé, bulum aipé méyoka. Déné pétat dédak, péjabanel badak. Pulsar bike talel konéng pakok danna sadak. Ané abu bíro bímang bulu manei tokumang. Pulsar bike dungmamíl, murkong boje kamamíl, lamku dokké dungmíndak gom bulu berkut sukumang, oiya. Kolongné bírta karbí appíng kamya munyadak. Kolongné bírta karbí appíng kamya munyadak. Dolul konel kapiyan, chisang aula dudak dom, appíng kamya mayadak. Déné pétat dédak, péjabanel badak. Pulsar bike talel konéng pakok danna sadak. Ané abu bíro bímang bulu manei tokumang. Pulsar bike dungmamíl, murkong boje kamamíl, lamku dokké dungmíndak gom ngolum berkut sukumang, oiya. Bíro, édémí bidak siyum siro konéngé. Siyum siro konéngé. Mane o jog di dagai supak itoi kumang mane. Pulsar bike ém plo to kumang, gari ém plo dung siyum siro. Gari, sari soka holge no? Sari soka holge. Mobile screen touch ko duye mílo, odo bulu dungmín dagai, supak ko DSLR lage. DSLR lage. Ajikali jug loi pini aru. Aru nitom abangko Deiyém Poklan Motoné émnam nitomko motagai. Édé mosi réngama abangko ngoluké. Deiyém Poklan Motoné, édé aiyop raijor mukhe mukhe supak sindung édé bostu dé Deiyém Poklan Motoné. Acha. Adul duné takum dé dei, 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 níkké yamíl but kédak dei, níkké yamíl but kédak dei, nani gomét nangker dak dei, lukuma da but kerdak dei. Yowa, luyoka, luyoka, luyoka dei, ségla dém pin paka dém dei, Deiyém Poklat modak bon dei. Marble kélil pakpu métungai keryot kermatkang. Doku anggé doriksu métungai beryot bermatkang. Noyon mé beryot bermatkang. Oino gamin guno sang dei, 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 asa baru min kesang dei, asa baru min kesang dei. Dilgejang iljang atayo jam, atayo gorote he porok letikam. Nokoba, nokoba, nokoba dei. Ségla dém pin baka dém dei, Deiyém Poklat modak bon dei, Deiyém Poklat modak bon dei. তেনেকুৱা মানে জমনি টাইপৰ গান এটা আছিলে মানে। আছিলে, অ। Beryot bermatdak idak konéng kídí। Konéng kídí beryot bermatdak মানে বস্তুটো লৈ কিনি মানে মোৰ কিবাত নাহিলেও মানে sékaiké milipak dun na bostu dé. Bro, yamné latubo? Yamné latakbo. Okolokké nokké yamné dé? Ngok yamné Dhemaji tokké. Okom bro? Padun. Padun ni. Kapé kangkin suta Dhemaji appu tokké? Yamné ko dé patoko. Siyum siro jug sonu kangkap kangkin suta nuyemílo Facebook, Instagram, WhatsApp, Instagram. Édé bulu আহে আৰু। প্ৰথম Facebookত চিনাকি নেকি bro? প্ৰথম Facebookতে তেনেকে চিনাকি কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত লাহে লাহে প্ৰেম। ফোনত আহি গ'ল আৰু। ফোনত আহি গ'ল, তাৰপিছত ঢকুৱাখানা gítagai। একদম লগ কৰি কিনি ডাইৰেক্ট দুদিন তিনিদিনতে বিয়া হৈ গ'ল আৰু। অ, দুদিন তিনিদিনতে হৈ গ'ল? হৈ গ'ল। আৰে বা, Dhakuakhana sok gídagai মানে বিশেষ কাৰণ এটা আছিলে আৰু। বিশেষ buluk কিবা ৰিলেটিভ মানুহ আছিলে, তাৰ ঘৰত গৈছিলে মানে। অ। পৰিৱেশত। Supak amang di kangkon bro? Ngokké anyiko. অ, yamné lanam প্ৰায়? প্ৰায় 7 বছৰ হৈছে। 7 বছৰ হৈছে। অ। Bím lamrokké gíbotaga kune nai ukum tokké gíla langka? Lamrokém gíbotakku yumai dong gílen poto ngelana. Sobom kunam bidak bona. Gari sari soka kolo dukbom takku. Dukbom. Bí kapdagane buro gíburo kulo kono dé. Édémpé kamma. Bísin okoman mane ngok khothal loi kini আহিবলগীয়া হ'ল আৰু। আহিবলগীয়া হ'ল। আৰু bítu nom aipé médagei bong. Aipé médagei. এদিন ভাল পালেও মানে এবছৰৰ দৰে ভাল পায় আৰু। Odokké yumé buro gabon taka kuni? Yumé ukumpé direct gabotak. O, ma nanbao bulu tu akalai dubo tokalai. Tokalai dubo. Supak bí ka no tu dírbísém méborang nitom modagi, nokké yamné ka méborang, modang nitom sitom? Nitom sitom bí তেনেকে bathroom singer আৰু। Bathroom singer. গুণগুণাই আৰু অকমান অকমান। O, odokké sonam panam kurde macam. Sonam bí বহুত নাচিছিলে বোলে, bí ngo kangkítoma. Bíkké okai kídídém school lok, mane prize ké certificate kídím kayé mane bíkké sonam dok khetrot bíkké aipé prize dung mane. Prize dung. School lo na. College. Aiyé, réngama ngolukké bíro, Noyon Pegu, bíkké mane yamné lanam doyidém sin achokko lubito siro, open pé. Aipé mépokang, sémbí pida appíngké i bíro, appíngké sémbí yamném lado, সবৰে প্ৰেম হয়। Odokké bíro, nok mélíksunam nitom korang ngo tombite kamna nom lupadun. Nok ai kamang? Oinuko. Oinuko mane. Mépanam ko. Tongki nitom abang koi mukule ai. O, Tongki Pegu. Tongki Pegu. Ere to aipé aina ko, Tongki kai ké nitom tu lekem. বহুত famous. Dum dum ko kimodagai aipé tatpodagai. Tatpodagai. Lekem abu na. Ajok jugo lori kang. Change kang ajok. Manyingane oya, okane ya, nokké ayang bina maudé. Manyingane okane ya, nokké ayang bina maudé. Ayang bilai kapiyéné no motépé dupakange, aina podong odung, aino amdang ledung, ngo sinalém gídung. Aino masino dung, gíkal kala mala, dubatala tetgel ngo sagém gídung. Aina podong odung, aino amdang ledung, ngo sinalém gídung. Aino masino dung, gíkal kala mala, dubatala tetgel ngo miksém gídung. Oiya. Ngo Dilip Taid, YouTube channel sé ngok ukum sopé gíla ngom sémpé nitom ko sébin hojug ko bila bíkkolo pé ngo dhonnobad gyapon korisu. Sémpé ngoluk kémpé yokla dun singer ém bí, ukum ager mépak gela, né ngom mangam mépak gela, sémpé kostola je duggola Mising homajot, mane bí magol anggul ngoluk dírbí mébon taniyém magol sémpil dungku. Appíngé bím aya pénamé support pénamé. Kapé amme édém mumpé bike ki dugon kídím support dak ji bím sin édém pé support la talé top gísamop lagi dak bík channel sém sin ai kampo pé. Roy ampop turiar dopé appíngé subscribe bil share kamun su bil comment ko bikamun sula ayang kamun sul dula dop akhirbad ko bila dop bilang kam nango soko kilupal. Thank you réngama, aiyé dei bro. একদম খুব ভাল পালোঁ আজি bro ríksula, arík tongiso. Aku lékoda aku ríksu ko. Léko ríksu langku ko kolai. Aiyé réngama silo, sokolo le.